I nos a sinta awe ku David Vinkers. David ta sikiater na Hulanda. E ta traha den e área prinsipalmente ku antianonan. David a yega traha na Kòrsou tambe dos aña komo sikiater. I nos ta bai papia kuné mas riba e problema ku nan ta topa einan na Hulanda ku e antianonan ku nan ta atendé kuné. David, bon bini serka nos. I David ta papia papiamentu perfektamente, p'esei nos ta kondusí e entrevista na papiamentu. Ah, danki, danki. David, bon bini serka nos. Kuantu tempu bo tin sikiater kaba? Awor ki mi ta, mi ta kere ku diesseis aña mi ta psikiater. Diesseis aña bo ta. Mi ta kore mi kouschap akinan na Kòrsou, anto esaki tabata binti aña pasá. Si, pero mi no ta papia perfectamente papiamento, mi ta purba mi best en Bo ta hasi bo laga best. nos wak con. No, caminda bo no ta sinti bo comodo nos ta haciendo hulandes tambe, no ta problema. Bon, danki. David, e area, e e bo san ta speci bo oficina ta specialisa, bo bo oficina ta situa na Rotterdam Zuid, toch? Si, nos ta traha den Rotterdam Zuid. Si, y bo san ta traha hopi gericht cu antianonan, Yugoshownan. Sí, nos ta spesialisá den yukosanan, sí, antianan, ta bèrdat, pasobra mi ta psikiátriko, pero tambe mi ta traha den prizòn, anto mi ta forensisch psikiater. Na Hulanda? Na Hulanda, sí. Oké. Keme bo ta bini, bo ta traha den prizòn, bo ta bini hopi den kontakto ku e antianonan ku ta yega Hulanda, ku ta kai será? Bo ta bin hopi den kontakto ku nan? Nan ta hopi? Sí, ya, best wel vaak. Sí, sí, E problema ta grandi? Sí, e ta un problem masha grandi mes. Kon palabra, ora bo ta wak e sifranan di laga nos bisa de laster binti, binti i sinku aña, bo ta mira kon haltu e kontaktonan ta di antuiannan ku ta bini For di Hulanda. Anto ora bo ta kompará esaki ku e kriminalidat akinan na Kòrsou mes, pa ehèmpel, bo ta wak un diferensia hopi hopi grandi. Anto ta un un problema ya ku ku ami ta interesá, mi ta purba pa wak ku e hendenan ku mi ta traha samen ku nan, pa wak dikon E ta bai asina na e kaminda strobá. Dikon e ta bai? Dikon. Dikon. Si. Dikon nan ta bai Hulanda? Segun mi hopi di nan ku kai será ora nan yega Hulanda ta droga. Bon, droga ta un kos importante pasobra ya e Kòrsou ta na un luga ku ta hopi hopi hende ta bin den kontakt ku droga, ku palaga. Anto esaki ta un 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 causa, pero e ta straño cu cu pasobra e tin un diferencia hopi grandi mes, pasobra e criminalidad na Curaçao e ta e ta valt best wel mee ora bo ta compara esaki cu e criminalidad na Hulanda di anteriornan. Ke men di nos ta bon akinan. Nos ta bon akinan, paso ora bo wak e criminalidad aki ke so na Hulanda tog. Si, ora bo ta compara Bo ta ripará e ta un diferensia hopi grandi mes. Anto dikon kiko ta bai, kiko ta pasa ora hendenan ta bai bula for di Holanda? Ora nan ta yega aya banda, kiko ta pasa eigenlijk? Hè, wat gebeurt er? Anto un direkshon di e onderzoek ta por ta e ta un kos sosial, pasobra akinanan e Komunidat ta diferent diferente kompará ku Holanda natuurlijk. Holanda ta un komunidat hopi diferente. Anto bo por ta señor sa e proverbio kansarm na Antillen, men kansloos na Hulanda. Na Hulanda, si. Anto bo ta mira hopi bia e problemanan ta kuminsá aki na nan mes. Ku poberdat, zeg ik het goed? Dus armoede, problemanan ku skol, drop-out, nan no tin trabou. Problemanan na kas, anto ya, dan nan ta disidí pa bai Hulanda. Nan ta bai buska un mihó futuro na Hulanda. Aha, si. Anto hopi bia e esaki no ta un hopi bon idea pasobra e ta bai. E por bai hopi lié e kaminda falsu. Sí, e kaminda robes. E por bai hopi lié e kaminda robes. Pasobra e no tin un edukashon adekuá pa e por papia e hulandes. Segun mi e hulandes tambe ta un ròl hopi grandi pa ora nan yega Hulanda. Sí, ja, ta bèrdat. Kon palabra, no? Bo ta ripará ta tu ta ègt best wel difísil. Manera ami mes tin problemanan ku papiamentu natuurlijk. Ja, e ta hopi difísil. Bo no ta papia hulandes bon bon bon. Esaki ta un probleem. Otro problemanan tambe ta nan ta sinti su mes na Hulanda, nan ta pensa ey e makambernan no ta gusta Antilliano, nan ta sinti diskriminá. Anto esaki no ta yuda tampoko. Sí, sí, pasobra e ta segun mi ora nan sinti e diskriminashon nan ta bai tene nan mes mas leu ainda di e hulandes. Sí toch? Sí. Pero bo ta kere David ku eigenlijk ora bo wak e problema eigenlijk nan so ta un problema ku nan tin na Kòrsou nan ta bai Hulanda bo ta bai mee ku bo problema bo no ta laga kinan ku eigenlijk na Kòrsou mes mester hasi algu pa ora e hende ei ke bai buska un mihó futuro na Hulanda? Sí, kon palabra no mi ta kere ku esaki ta importante anto Tambe pasobra no ta nos ta koninkrijk di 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 Sí, nos tambe ta forma parti di koninkrijk. Precies. E ta importante ku ku Holanda tambe ta yuda pa drecha kosnan. Awor tur hende sa e ta e no ta bai asina bon ekonomik. Ekonomikamente. Ai. Anto esaki ta forma un problema. Bo ta mira mesun kos na 85 ora Shell ta sera. Ora Shell a sera, si. Si. Nos ta bezig ku mesun situashon awor ke ta Mesun situashon en nu is het slecht nog nog slechter. Het slechter, ja. Anto bo ta ora bo ta wak e de laatste dos aña bo ta mira hopi hende ta ta kuminsá atrobe pa move Di Kòrsou na Hulanda. Anto hopi di nan, mi ta kere ku ta 3000 den un aña ku ta bai Hulanda. Hopi hende di e grupo e ta kai afó di bota na Hulanda. Anto nan ta forma un grupo hopi risiko di bin den kontakto ku justisi. Si. Si, i ta e grupo aki bo ta bin den kontakto mas tantu kuné na Hulanda, no? Den bo trabou komo sikiater. Si, si. Ya, e ta un problema grandi pasobra ya e kriminalidat ta ta bira mas haltu kompará ku otro gruponan. Bo ta mira na antianonan e kriminalidat ta keda verhoogd, haltu, na sinkuenta, na aña sinkuenta. Anto esaki ta un otro cosa, pasobra nan ta pensa, pasobra antianonan no ta forma un gezin, famia, aha, esaki ta un cosa na otro hendenan cu nan ta stop cu criminalidad. Pero ta straño si, pasobra bo ta wak akinanan, Ta toch un otro comunidad di con por ta e kleinere gemeenschap ta soru nan no ta bai kaya robes. Sí, si nan ta bai den e direccion robes, ora nan haña e nan nan ta haña nan un tiki mas apart, mi ta kere ta mas fácil ku nan bai haña nan. Awor David, banda ku bo ta haña bo hopi den kontakto ku e e antiano e yu Kòrsou ku ta yega Hulanda, ku ta kai será kesei na Hulanda. Tin otro problemanan tambe ku antianonan i kòrsounan ta presentá kuné na bo ofisina? Sí, sí, sí. Hopi, sí. Ya, pa ehèmpel ku yunan, kos asina aki, finansieel, e lugarnan ta biba pa ehèmpel, sí, nan, ya, ta bes wel hopi multiprobleem Hopi, sí. Sí. Hopi problema. Ja, hopi problemanan. Anto, akinanan na Kòrsou ta diferente. Mi ta kere ku hopi hende akinanan ta yuda e e gezin, pero na Hulanda bo no tin e e. Ben je op je. Ben je meer op jezelf. Op jezelf, korekto. Pero awor, kon bo ta yuda un hende, David? I nan, un hende ku ku un tin pariba, un tin pabou, e no tin entrada, e ta bini na bo ofisina i nan. Boso nan ta buska. Manera di yuda hende pa tòg e por tin e forma su biba na Hulanda òf boso ta konseh'é pa e bai Kòrsou bèk? Oh, ja, dat is een bon pregunta inderdaad. Si, pasobra ja, hopi bia nan no, ja, nan ta pensa, ja, por ta mi ta bai bèk, pero nan no ke bèk ora e kosnan ta bai malu, hè? Nan ke bai bèk ora e ta bai bon. P'esei e ta, ja, esaki no ta un solushon. E ta importante pa wak kon kosnan por drecha na un manera no robes na Hulanda. Pa ehèmpel, buska un skol, un edukashon, hasi kosnan bon pa e komunidat, soru e problemanan relashon ta ta bai wordu opgelost. Ja, pero ora hende ta bini serka nos, nan ke yudansa. Ta un ta un. Si, p'esei hende ta bai un sikiatra of un sikologo. Ja, ja. I bosan ta kana e kaminda pa yuda hende, mi ta suponé. Si, si, si. Nan, nan, nan ke yudansa, anto esaki ta, ta hasi it mas fásil. Pero ora hende ta den prizon, por ehèmpel, e ta hopi difísil pa yuda of pa bisa, ey, buska un trabou bon of yuda e komunidat. Bo ta kere ku e hende antiano di Kòrsou na Hulanda ta aserká esun e sikiater, sikologo ku ta papia su mes idioma mas fásil ku e ta bai den kontakto ku unu ku no ta papia su idioma? Sí, sí, sí. Sí. Esaki ta echt importante. E ta hopi importante pa bo por yuda un hende ku e ta komprondé bo. Sí, pasobra ta hopi difísil pa ekspresá bo mes na un otro idioma. Ok, ok. Generalmente mira den bo bo área di profeshon, kua ta e problema mas grandi ku boso ta enfrentá? Ja, mi ta kere ku ku adikshon, droga, ta un kos hopi grandi, problema hopi grandi. Un otro kos ta hendenan no ta gusta nan mes, nan no tin hopi zelfwaardering, nan ta hasi kos robes, nan no ta usa, nan no tin disipline pa purba pa kambia nan bida. Esaki ta problemanan forensisch, psichiatrisch, grandi si. Anto e ta soru, e ta keda, nan ta keda val den mes un Nan ta keda den mes un problema, nan ta keda den mes un problema. Si. Si. Pero e tin un, ta existi si un tabu pa hende acerca un psichiater, no? Ja, dat is waar. Het blijft zo. Si, e ta hopi dificil, no, pa bai un hende papia sincero cu un otro Persona, kiko kiko ta bai malu of kiko ta e problemanan. Ta hopi dificil tambe pa wak na bo mes kiko e problemanan ta. Anto ya, dat dat esaki ta un kos ku hopi hende ku mi ta topa, especially den den prizon, nan no por hasi esaki bon pasobra nan no tin konfiansia. Den otro hende. Bo ta bo ta kompartí e e pensamentu ku ta hende loko ta bai sikiater? Ai, si, mi bo sa ki bo sa ya, hopi hende ta pensa ya, bo mester ta loko promé bo ta bai psikiater, pero no ta. Ta asina? Pero no ta asina. No, no. Pasobra e ta un e ta un un profeshon hopi amplio, kende e gebit ta hopi amplio. Si, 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 si. Ora bo ta bai un klínika ta un kos diferente, pero ora bo ta bai gewoon na un polikliniek of un psikiatriko, ta un kos hopi bon en importante tambe prome ku e problemanan ta bira mas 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 erg. Mas erg. Si. Si, si, ok. David, pa pa terminá, tòg mi tabata ke pa bo splika e hendenan, duna un konseho na nos hendenan ku tin den nan kabes pa bai Hulanda, bai buska un betere toekomst. Ok, bon, si. Ora bo sa sigur bo tin ku bo ke bai prepará bo mes hopi bon, anto purba pa wak pa tuna kontakto ku hendenan ku ta kaba na Hulanda, wak bon akinanan kaba unda bo por keda of biba of traha. Anto esaki ta importante pasobra ora bo ta yega Hulanda, hopi bia bo ta so so, anto bo mester traha bon bon e no ta e e bo ya bo mester traha duro tambe pa esaki. Anto pensa bon kiko bo ke en prepara bo mes na e tempu friu no tambe Aha. Ok. Nos ta drentando e tempu friu awor aki. Ok David, mi ta yama bo danki pa a komparti ku nos hendenan. I éksito den bo trabou. Mi ta kere bo ta hasiendo un tremendo trabou ku bo birou na na Rotterdam Zuid. Anto ku lo bo por sigui yuda nos hendenan paso mi no ta kere ku fásilmente nos lo bai sali for di e problema ku e hende ta bai stòp djawe pa mañana di bai Hulanda. Paso mirando e problemanan ku ta na ku tin i ku ta bai bira mas grandi, bo ta bai haña bo ku e fluho di antianonan pa Hulanda ta bai sigui. I ta netamente hendenan manera bo sta nos tin mester tòg pa vang op nos hendenan ayariba nan tiki mas mihó. Masha danki, señora. Si, si. Danki i danki na nos hendenan.